Kaham jotono no. Chwng tini aichugo bachalaikha, aichugo bachaui nai. Bo khe tisa thuwi bacha phiyokha, tabuk khe 9ta tangwi tongo. Hwnkhe bo thusini ang mamwi rok songwi mairok chaina kha, kamrok paina baikha ta. Hwnkhe ta khe bo bachakha hwnkhe coat rok khuklaiwi dogan digi thangwi tongo, nogo keb kwrwi bwla. Hwnkhe dogano hwnkhe ani bwkrangjwk tongo hwnkhe aro thangana salary. Hwnkhe takhuk bura hwnkhe bini dada hwnkhe kuchuk sukamya horo ekdom totro totro phati bai kheno hwnkhe ma bai kwnwi borok hospital doctor thanglaio ta. Kophona. Kasi jima yang tokha black. Are, hiri kene be bula bulsa. Saboni live video nai tongsa. Kumui sawan. Bai bai bwsai. Oh. Khe kwchang hwnwi kut khugri tubuphaikha ang kolom hwnwi bo kolom jakhana hwnwi. Prem Leela. Nwng bamna da muchung? He, bamna muchung khe bam phaidi. Ba, basino nugya balukha. Ajkal nugya balukha chwngbo dogan phaijakya hwnkhe. Chwng khai tabuk nogo phailaikha, dogano bwswk tongnani. Hwnkhe tabuk chwng tuknani bagwi twi rok ready khailainai. Tai teisa dam twi khailainai na mama. Kwthwi masa jol jongmani chaile mantiya kho bosi bisi santri. Kok sai khna rwla? O, rohorla da? He? Oi, oi, oi. Tukulaina hinkhe na chwng tabuk. Oi, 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 oi. Tabuk khe chwraino tukurwi nai muthuri ri rwkha. Ma songmo sok pai rw tabukno sok paima se chwraini bagwi putla kaisa pai tulai tiro. Putla bini dada tonwi phai tiro phai tiri. Hwnkhe kukui thujak hinwi kok saya thang tikha ta. Yang khe mwktwrwi thang tongo. Tak bo thusini kam paio gana ta ang. Oro kaisa bothrai thai rijak kho ekdom sanai jat. Ekdom sama maro bothrai oma oma oma. Tas bothrai mang thai si do. Hwnkhe tuku gana. Wngkha 11:30 tamwi tongo. Tukui musi kam pai tongnai. Chwrai rok phaikhe phwrwngwi rihosinai paikha. Dipor kaham jotono no tabuk khai tukui musuwi nai achugwi tongkha. Chwrai rokno naisingwi tongo, chwrai rok phaina nai tongo tuition porinani. Hwnkhe achugwi naising tongkha ta. Hwnkhe ani bwsa khe bachaui thus thujak kha. Kwchangma jora se phaisukya kho. Khwchwi khwchwi phatima mar wng tongkha ani. Swlakjak bwlai kisa kainwi hwnkhe ang bagwi dotini phatikha ta. Ani buprangjwk hwnkhe bini meeting o thangjago kha. Bini khe o self help group ni bo aro hapjak bwla hwnkhe kisa kainwi bongni a meeting kisa kainwi tamjani hinwi thanglaio. Hwnkhe thaichungo phainai swrapsa kok salainai akoi thangjago kha ta. Picnic thana hinwi tonglaimani, bahai jani wngno siduk sonibar, khwna to sonibar, khwna thana hinwi uansuk tonglaimani, wngkha o bai tongo ani buaijwk masa bobo thanai bwla hwnkhe bini bwsarok bo ano porio, bini bwsarok ano porio hwnkhe bini bwsarokno twlangtwi bobo thangna hinwi hinmani. Wngkha rega tong pho sonibar o hwnkhe rega paiwi a dino thangmaya, a dino last hinwi sao hwnkhe. A dino paikha hwnkhe roibar khe tamjani signature khaina nangpho. Hwnkhe abo signature rwbaiwi sombaro thanglai hinwi hwnkhe chwrairok khe gosiya sombaro. Hwnkhe abo tini tamo hinwi sai nailaigena. Sombaro rogo khe ang khe thana muchungya tangwi hwnkhe chwrairokni school tongo, hwnkhe haino class test bo tongpho, hwnkhe aboni bagwi ang khe sombaro, mane sonibaro date khaimani ta. Hwnkhe abono bwtwi ang tini teisa sai nailaigena. Duita batch no tuition paikha, hwnkhe duita batch no tuition paigra kha. Tini datin suti rihokha tangwi hinkhe tini aswk pori porilailiya chwng picnic ni kok salaikha. Roibar dino picnic thana hinwi wnglaikha. Khwna sonibar khwna rang rok collect khainai, hati rok khailainai. Roibar dino kok khlaisinai hinkhe. Chini parani ani mamani bwsajwk ani mwnai bo phai tong, bo bo thana pho. Hwnkhe bono naina bagwi ang station o masma thangjago khwna phungo, khwna phungni train bai phainai bo. O chwrairok arsa bachalaijak bwla se. Chuti rihoma se nogo thanglaiya. Tabuk khe ani bwsano bamnani thangwi tongo. Eko, omo bai. Mamano bamwi thangwi tongo tabuk. Tamo? Wah, obo da sokchi. Philiya ta tai. Duma nangna bagwi ma waisa bol kotorma field mang twi phaikhe po. Waisa no hor tai thwiliya jat. Kwthwi diba? Hain sokpaina kasu kapu lakte. Ponchayat o thangmani SK para o. Yayungo sokpaikhe po komui bai phai tongpho. Nasi tidi no. Ekdom khai halgara hai. Ekdom khai halgara ang kam khuni. Bapi ba. Kam tu gurung chum sidi ba. Sutwi ri rikha. Thang tongkha bini nonoi phaikha nogo. Chwng lam sogwi tonglaimani gate gana phaiwi beraitwi. Hwnkhe o Akash bihik bai malai kok sai tongkha. Bini chwrai hinkhe 3 mas wngkha bo. Nogo hablaigena. Nogo habwi ri kuthung rok chumlaigena kwchang. Ei norok tamo aro rogo tamo laisa. Chini mwkhra rok. Tongsin tongwi thui bachalai tabuk hwnkhe dogano sokpai laijak kha. Chini bachwi masa tongo dogano, bo khe mwkhang huio. Ta phunuk di wngkha. O ma non hinya le mama non hinya. Basi laijago phunuk liya bo, onek laijago bo, mane khe sitra o hwnwi nyai mwkhang phunuk tei kintu bo saimaya bo bwswk jora tei naithok. Eko basi naithok mano hala. Bini bwsajwk tei naithogo. Bwrwi hamani chocolate kusup chai tongo. Mokol tei naithogo bini. Mani ekdom selejak sukuna bo, ang bagwi bono bini nonoi no ri rwkha. Bini nonoi mane no bini pi no ri rwkha ta. Hwnkhe ang bo borok bam gati rok khuluk tong ta. Duita duita scarf man hao. Duita duita basi bon ma bam. Phatar ni view kisa phunukgo. Tokuma, abo khe tokuma. E mama. Tong tong ari chwng ayang o thang phai khe na basai bai. Bazar digi o hindi. Tamo style khaina muchung khaijaya ko. Computer rok. Bobo rang, rang aji tongo rang. Hijang nai. Bini dogano iko tan tan mal tongo hari ekdom gwnang sibo. Shampoo hoite, tempu hoite. Chwla bo kaham. Ha? Chwla kaham je hamjaknai rok comment khaidi. Mare o kaisa se 100 po ma. Single si bo, o bini gana tongnai abo kebo ya. O ko ba. Abo ko bo basi po, o ko ba. Chwng phaimani iko posting o sok pailaikha. Tabuk khe doganni nogo phaikha, nogo phainai srapsa chwrai bai cheklak laiwi ma bai ri hoka, ang khe mai chaina nagrana. Ang tini mamui songliya, wngkha ang diporo je miya mangso songmani, miya horo chakha, phungo chakha, diporo chakha, hwnkhe abono phoni phoni khe chai tongkha ta, hwnkhe ta horo hwnkhe ma songroni mui bai chasinai. Bong oro ta mui song ang saimaya kho, bong ta mui ta songsidi, chini oro chasidi hinwi sa hwnkhe kuchuk mui kothok rok no wngna ta mui nai naigena ta ang. Hwnkhe ang saichung bwla, hwnkhe ang songliya, ando mai khe tongo, mui khe kwrwi khe mui bong oro naharwi chasinai. Eko ma songro tam song ko. Tok bukur. Tok bukur si songo bong oro. Omo bai chai paigena ang. Hwnkhe o hen mai chawi ma laisinai ta. Khe ang mai chabaikha, mai chabainai bisna saram tongo, bisna saram kaino ani bwsano naharwi chwng rosrok kwlaisinai, hwnkhe rok tei video edit khainai sargwi risinai. O gunda saka o pohor wngya jat ri swngjak bwla, am bagwi ani bumkhang andar. Bisna saram tongo. Horo hwnkhe mar kheno kwchango tin nok bwla, hwnkhe am bagwi rwjai o thulainai chwng tini o saka bowi nai. Omo obo khe chumlaisinai ta. Hai khe. Hwnkhe bini kobongno bo bisingo se rwsio, bisingo rwi saka o khe obo rwjai no ri rwkha. Ani khe rwjai saka thulaisinai chwng tini. O yang o noganti bo bera bwla hwnkhe tei nobar rok swrwk swrwk phaio ta. Ang khor thun ta. Yang o ani dol ni bo nai tongo chwng. Ang ta nai tongo bini vlog nai tongmani adang madang. Ayang o dogan bwkhak sabjani walaima hai khwnao hwnwi bondo khai tonwi rwmani. Hwnkhe tini ni video aswk jora twi no chwng tak thus thulaisinai. Norok ani video no chajak tongkha kisa like rok rwdi. Hwnkhe ang sao jora subscribe khaijaya rok khe subscribe khai rwbaidi kisa please. Maya video bai kisa ani channel no subscribe khaibaidi. Hwnkhe video naibaikha hwnkhe o like kaisa tangwi rwjak tei haikhe tangwi ridi. Hwnkhe abo like rok abo ha tangwi rwphano nong kun thanglak kisa. Ano ago hamari simi mano ani upokar wngkha hwnkhe kisa like rok ribaidi. Hor kaham jotono no. Hor no se har rok hwn tongo khe. Hor kaham jotono ang ekdom confuse wngsukha do tamo khai saiman. Ang to Debbarma se hwnkhe ani bwsai Tripura. Hwnkhe ani bwsai song yango kok rok Amtwi mangsa khwnao hwnkhe Debbarma kok aswk sajakya. Ang simi se Debbarma kok sao hwnkhe jara Debbarma rok borok se Debbarma kok sao ta. Hwnkhe nogo Tripura mang bwle. Ani bwkrajwk to kisa phano Debbarma kok maya, Tripura kok mang sao hwnkhe bini kok chini bai to kisa le pherlai bwla hwnkhe abo kok khwnate khwnate ani suru se khuk rok koro tabuk. Ang emne Tripura kok mala manya bujio sai maya ta. Sana naikhe hwnkhe nijeno mwnwi rok ma rwo, mwnwiya muchung thango. Wngkha mwnam no se menam rok hwno hwnkhe mwnwiya muchung glak da. Tak to aswk mwnwiya muchung liya do. Puila puila ang khwna phuru mwnam no menam hwno hwnwi khwna phuru ang ekdom mwnwiya muchung sukha. Haiphano kwrwngya tabuk hwnkhe ang mane loi wngkha ta. Ani bwsai bo ang bai Tripura kok saya, am bagwi ang Tripura kok maya. Haiphano ani bwkrajwk kaisa sai tongma bagwi ang Tripura kok bujio tabuk. Agi khe kisa phano bujiya, bora ano hamya da hwn tong. Ani tam sai tongo ang kunu bujiya agi hinkhe. Hwnkhe haino hai jotono hor kaham, jotono ani video no like, comment tei share khaibaidi. Hwnkhe jara subscribe khaiya kurok khai rwbaidi kisa please.